Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Мостай Кәрим. Аҡ йондоҙ. Теге ҡышлау үгеҙе табылды. Шул шатлыҡтан беҙ быйыл арыш урағына өмә яһарға ниәтләнек. Мейес башында 2 мискәбалыбыҙ үкереп әсеп ултыра. Һуғымға әлеге ҡот бирмәҫ берәҙәк үгеҙҙе тәғәйенләнек. Төшкөлөктө ашатыр өсөн оло-оло 3 тәпән баллы ҡатыҡ бешмәксе булдыҡ. Күп итеп икмәк бешерҙек, йыуаса һалдыҡ. Ураҡ өмәһе үҙе бер байрам ул. Көн буйы янып-бешеп эшләйҙәр ҙә, кисен ҡура тултырып табынға йыйылалар. Ит һоғоналар, һурпа һемерәләр. Олораҡ ир-ат, саяраҡ бисә сәсә, шау-шыу килеп бал эсә. Егет-елән менән ҡыҙ-ҡырҡын табыны былай ҙа бал эсмәй ҙә ҡыҙмаса була. Сулаҡ Кәшфулла кеүек берәй йырлаусы моңло итеп һуҙып та ебәрә. Өмәләрҙә эскән әсе балдың шифалары етте тамырға. Өмәләрҙә күҙем төшкән йәрҙе форсат килде туйлап алырға. Был йырҙың хикмәте бар уның. Өмәлә уңғанлығы менән данға сыҡҡан ҡыҙҙың баҙары тиҙ үк күтәрелеп китә. Уның йортона уң балағын сығарып һалған яусы ҡарсыҡтар йышыраҡ һуғыла башлай. Өмәгә һайлап ҡына көндөҙ ҡулынан эш килер, кисен табын ҡәҙерен белер кешеләрҙе генә саҡыралар. Унда эләгеү мәртәбәгә һанала. Дөрөҫ, ҡайһы бер әрһеҙерәк әҙәмдәр саҡырғанды ла көтөп тормай. 4-5 көн алдан уҡ беҙҙең киске сәй ваҡытында кемде саҡырасағыбыҙҙы самалап, барлап сыҡтыҡ. Мин хисапсы эшен башҡарҙым. «Мәрәһимгә әйтәһегеҙҙер бит», — тине оло инәйем. «Бисәһе сирле икән», — тине Сәлих ағайым ашыға-бошоға. «Үҙе килер». Мин ҡәләм менән һыҙа барған ҡағыҙға тағы бер таяҡ өҫтәлде. «Күрше-күләндең һәммәһенә лә ҡағылдығыҙмы?» тип белеште был юлы атайым. «Ғәләмдәргә генә һуғылманыҡ. Йомоҡ Хәмзә барыбер өңөнән сыҡмаҫ тинек», тип яуапланы өлкән ағайым. «Килмәһә, саҡырыуыбыҙ ҡалһын. Күрше хаҡы бар. Хәтер ҡалыштан булмаһын». Мин тағы 2 таяҡ өҫтәп ҡуйҙым. Ошоноң менән вәссәләм. Ҡояш сығыуға беҙҙең ҡапҡа төбөндә мәхшәр ҡайнай ине. Яурындарына ураҡтарын һалып, бөтәһе лә килгәндәр. Мәрәһим дә, Хәмзә менән Аҡ йондоҙ ҙа бар. Хатта 1-2 туң аяҡ та күренә. Ҡыш көнө ҡунаҡ төшөм осоронда саҡырылмай ғына өйҙән өйгә йөрөп, аяҡтары боҙланып ҡатҡан әрһеҙ бәндәне туң аяҡ тип атайҙар. Йәй көнө ундайҙарҙың аяғы туң булмаһа ла, ҡәҙерҙәре барыбер шул уҡ була. Яҡыныраҡ ҡәрҙәш ырыу алдан әйтеп ҡуйылғанса ат егеп килгән. Быйыл арыш баҫыуы алыҫ, йәйәүләп оҙаҡ барырға кәрәк буласаҡ. Унан да былай өмә урағына йәйәү йөрөү үҙе килешә торған эш түгел, йәме китә. Минең күҙем билдәле теге икәүҙә. Улар бер-береһенән ҡасмай ҙа, һарылып та бармай. Аҡ йондоҙ ҡыҙ-ҡырҡын араһында. Улар шырҡ-шырҡ көлөшәләр. Ҡултыҡ аҫтына ҡыңғыраулы гармунын ҡыҫтырған Мәрәһим Мортаза ағайым менән һөйләшкән булып, 2 генә аҙым арыраҡ тора. Әйтерһең, улар ҡыҙҙар тауына ла менмәгән, сут-сут үбешмәгән дә. Былар бөтөнләй икенсе кешеләр. Теге төндө мин, тимәк, бүтән ир менән бүтән ҡатынды күргәнмен булып сыға. Хәтер ҡалып китте хатта. Әммә уларға һынай биреп ҡараусы бер мин генә түгел икән. Әле теге яҡта, әле был яҡта шул икәүҙең йә быныһына, йә тегеһенә йүнәлгән күҙ ҡарашы йылт-йылт итеп ҡала. Күк алашаны егеп, ҡапҡанан атайым сыҡты. «Йә, өмәселәр, хәйерле сәғәттә, ҡуҙғалайыҡ», тине. «Ултырышығыҙ арбаларға. Ҡыҙҙарҙың иң уңғандарын, иң сибәрҙәрен үҙ эргәмә алам. Арба минеке, йыр һеҙҙеке». Ҡапыл ығы-зығы ҡупты. Ҡыҙ-ҡырҡын менән килен-киленсәк сыр-сыу килеп әле теге арбаға, әле был арбаға килеп һуғылды. Береһе әхирәте, икенсеһе ҡәрҙәше, өсөнсөһө күршеһе янына эләгергә тырышты. Йә күсер һайлаған булып ҡыландылар, йәнәһе, быныһының сәсе бөҙрә түгел, тегеһенең бисәһе көнсөл, анауһының танауы ҡыйыш. Табыла инде шаярырға тиһәң. Байтаҡ сыуалышҡас, ҡыҙҙар ултырышып бөттө. Тейешле арбаһына, тейешле кешеләре эргәһенә егеттәр ҙә тауыш-тынһыҙ ғына һыйынып алды.
Олораҡ ҡатындар менән ир-ат тегеләрҙән ҡалған арбаларҙы тултырҙы. «Минән дә сибәре, минән дә уңғаны юҡтыр күрәһең, ағайым!» тип атайым арбаһына әрпешлеге менән дан тотҡан ҡара шаҙра Ниса апайым менеп ултырҙы. Мин уның беҙгә нисек ҡәрҙәш икәнен дә белеп бөтөрмәйем. Ярты ауыл уның нәҫеле инде. «Әйҙә, әйҙә, Ниса!» тип хупланы атайым. «Шаҙра ла йөрәк яндыра!» «Әтеү!» Ул ваҡ ҡына аҡ тештәрен күрһәтеп йылмайып ебәрҙе. Ниса апайым йылмайҙымы? Бөттө. Үҙгәрә лә китә. Йөҙөнә ҡарап туймаҫһың. Ул атайыма боролдо. «Әйткәс, әйтеп бөтөр инде. Аҡ ҡатындың эсе боҙ, ҡараҡайҙың эсе ҡуҙ, тиң». Мин нишләптер шунда уҡ Аҡйондоҙға боролоп ҡараным. Аҡмы, ҡарамы ул? Юҡ, аҡ та түгел, ҡара ла түгел икән. Алдағы аттар ҡуҙғалып китте. Бары 3 кеше генә нимәгәлер икеләнгән, аптыраған һымаҡ, 3 яры һаман баҫып тора. Әйтерһең 3 бағына. Хәмзә, Аҡйондоҙ, Мәрәһим. Бына Мәрәһим дә йәһәт кенә боролоп Мортаза ағайымдың арбаһына һикерҙе. Киттеләр. «Сибәрҙәр көймәһенә беҙҙе лә алығыҙ әле!» тине Аҡйондоҙ уйынсаҡ тауыш менән. Әммә бындай уйынсаҡлыҡ уға бер семтем бәхет өсөн анау саҡлы ғазап йөктәре йөкмәп йөрөгән кешегә килешмәй ине. Мин оҡшатманым. Атайым өндәшмәй генә күк алашаны уның яғына табан борҙо. Аҡйондоҙға тәғәйенләнгән урындағы бесәнде сыбыртҡы һабы менән тетеп күпертеп тә ҡуйҙы. Хәмзә әллә быны күрмәне, әллә юрамал күрмәмешкә һалышты. Һикерә бирҙе лә лып итеп шул урынға ултырҙы. Һөмһөҙ нәмәкәй. Аҡйондоҙ арбаның икенсе яғына сыҡты. Ниса апай уға ҡулын һуҙҙы. «Әйҙә, аҡҡошом, үҙемдең эргәмә!» тине. «Ике сибәр тап киләйек әле бер. Беҙ уларға төҫ түгел. Һәү, үшән!» Ул Хәмзәнең ҡабырғаһына төртөп алды. Аҡйондоҙ иренә арҡа биреп, арбаның ситенә генә, үрәсәһенә генә ултырҙы. Күк алаша тертләп алға ынтылды. Аҡйондоҙҙоң ап-аҡ ойоҡ менән ап-аҡ сабата кейгән аяҡтары ҡапыл артҡа сайҡалып китте. Ул сөйлөгөп саҡ-саҡ ҡына ҡолап төшмәне. Әлдә үрәсәгә тотоноп ҡалды. Иң аҙаҡтан ғына арба артына ырғып үҙем менеп баҫтым. Алдағы аттар юртала башланы. Беҙ өндәшмәй генә барабыҙ. Телгә бөткән Ниса апай, йор һүҙле атайым да шымып ҡалды. Аласығы бикле Хәмзәне әйтеп тораһы ла юҡ. Ауыл осона етер-етмәҫ үк Мәрәһим гармунын тартып ебәрҙе. Мин йылт итеп Аҡйондоҙ яғына әйләндем. Күңелем һиҙеп тора. Гармун моңо бер уның өсөн генә шулай һибелә. Быны Аҡйондоҙ үҙе лә һиҙәлер моғайын. Уның яңағында гөлд итеп ҡуйы ҡыҙыллыҡ балҡыны. Балҡыны ла һүнде. Гармун ашҡынып, талпынып моң түгә. Ләкин уға ҡушылып йыр башлаусы юҡ. Ни өсөн тигәндә, эшкә барғанда ауыҙ күтәреп йырлау ғәҙәтен маҡтап бөтөрмәйҙәр беҙҙең урамда. Ҡайтҡанда ана теләһәң күпме йырла. 3 әтәстәр генә ул. Ваҡытлы-ваҡытһыҙ тауыҡ урынына ҡытҡылдашалар, әтәс урынына ҡысҡыралар. Беҙ саманы самалай, әҙәпте һаҡлай беләбеҙ. Һаҡланың! Ана бер ҡыҙ сәрелдеген сығарып йыр башланы. Уға тағы 2-3 тауыш ҡушылды. Дәрттәре иртә ҡуҙғалған быларҙың. Тегендә йыр көсәйгән һайын, беҙҙең арбала һағыш арта бара төҫлө. Аҡйондоҙҙоң йөҙөн ниндәйҙер моңһоу шәүлә ҡаплай килә. Уның ысынлап та аҡҡош муйынына тартым муйыны һығылып, башын түбән эйҙергән. Ул саҡта Хәмзә менән Аҡйондоҙҙоң арҡаға арҡа ҡуйышып, 2 тораташ шикелле, һүҙ ҙә ҡушышмай кеше арбаһына ултырып барыуы мине әллә ниндәй хәүефле уйҙарға төшөрмәгәйне. Йомоҡ Хәмзәнең бар тәбиғәте шул булғас, нимә ҡылаһың? Ауыҙындағы һүҙен ҡыҫҡыс менән тартып алаһыңмы ни? Ярай әле, алда моң, йыр бар. Беҙ шуларға эйәреп барабыҙ. Арыш баҫыуына ул ваҡыт тиҙ барып еттек. Юл әллә ни оҙон булманы. Ә бына әле хәҙер, ошо икәүҙең оҙон ғүмере тураһында уйлағанда, йәнемде ҡапыл ҡалтырау алды. Бөтә ғүмер юлын тап ошолай кеше арбаһында аяҡ һалындырып, арҡаға арҡа биреп ултырған көйө үтмәҫме икән был икәү тим. Алда саҡырып торған моң булһа, тағы бер хәл ине. Әгәр ул да булмаһа,
булып та һуңынан тынып ҡалһа... Беҙҙең арыш ерҙәребеҙ баҫыуҙың төрлө урынына таралған. Береһендә бер десятина, бында бер пирәйәс, тегендә бер әсмәнник, бында бер түтәрәм. Шуға күрә өмәселәр икегә бүленеп, береһе Ҡуянлы бүләк яғына, икенсеһе Бәрсәүән буйына китте. Төшкә тиклем айырым-айырым урҙылар ҙа төшкөлөктө бергә йыйналып Бәрсеүән буйында ашанылар. Бәрсеүән һыуы — ул беҙҙең ауыл биләмәләренең сиге. Аръяғында сит ерҙәр китә. Төшкөлөккә баллы ҡатыҡ менән йыуаса булды. Беҙ түңәрәк аҡ икмәкте йыуаса тейбеҙ. Өмә ашы үҙе бер тамаша ул. Һәр табынға ҙур-ҙур табаҡтар ҡуйылған, тау-тау итеп йыуаса киҫелгән. Табаҡ тирәләй ултырған өмәселәр ҡашыҡтарҙы бейетә генә. Оялып-йыбанып ултырһаң, ас ҡалыуыңды көт тә тор. Унан да бигерәк, ашағанда ҡолағың һелкенһен, эшләгәндә йөрәгең елкенһен, тигән фәһемле һүҙҙе беҙҙекеләр бик күптән төшөнөп алғандар. Һүлпән көйшәү үшән эшләүҙән дә мәсхәрәлерәк нәмә. Быныһын эштән сыҡҡан ялҡау ҙа белә. Туя биргәсерәк шаярыу, көлөү ҙә башланды. Йә берәүҙең ҡулындағы ҡашығын ҡапыл табаҡҡа бәреп төшөрәләр, йә икенсеһенең ҡулынан инде ҡаптым тигәндә йыуасаһын тартып алалар. Теге асыҡ ауыҙҙан бөтәһе лә гөж килеп көлә шунан. Был юлы ҡашығын семтеп кенә тотҡан 3 әтәс ҡыҙы Сәжидә менән Һүлпән Хәмзә мәрәкәгә юлыҡты. Ҡашығынан яҙған Сәжидә турһайып тороп уҡ китте. Йыуасаны умырҙым тип ауыҙын асҡан Хәмзәнең хатта тештәре шаҡылдап ҡалды. Әммә быға уның иҫе китмәне. Бары танауын ғына тартып ҡуйҙы. Шунда уҡ үрелеп икенсе телемде алды. Ә Аҡйондоҙҙоң баяғыса ике яңағына берсә ҡыҙыллыҡ йүгерҙе. Мин үҙ ихтыярымдан тыш шулай күҙәтсегә әйләндем. Аҡйондоҙ менән мәрәһимдән күҙемде ситкә алһам, күңелемде айырып ала алмайым. Арбанылар бит былар мине. Мин баллы ҡатыҡты ҙур ғына туҫтаҡҡа үҙемә айырым һалып алдым. Мин уны һалам аша һурырға яратам. Ҡашыҡ менән һоҫҡан ише түгел, былай шәрбәте тамаҡты нығыраҡ рәхәтләндерә. Ир етеп, донъя гиҙә башлағас, ҙур ҡалаларҙа һалам аша төрлө коктейлдар һемерергә тура килгәндә, мин гел уйлай торған булдым. Ошондай хикмәтле һөнәрҙе, моғайын, беҙҙән күсереп алғандарҙыр әле был тәмле тамаҡтар, тинем. Баштары еткән, өйрәнер өсөн дә аҡыл кәрәк бит. Әллә ҡатыҡ үтә баллы булып сыҡты инде, Нисаның ана ирене иренгә йәбешкән, тине атайым. Бер ҙә тауышы сыҡмай. Кисен майлы ит һоғонғанда ҡубыр әле, ағайым, тип ваҡ ҡына аҡ тештәрен ялтыратты Ниса. Итең генә мул булһын. Бөтә халыҡ урынынан торғанда, иң ситтәге табында бер Исхаҡ ҡына ултырып ҡалды. Ул бөтә ергә, туйға ла, йыназаға ла, эске мәжлесенә лә, өмәгә лә саҡырғанды көтөп тормай, үҙе килә. Ауылдың беренсе туң аяғы ул. Исхаҡты ҡыумайҙар ҙа, түргә лә саҡырмайҙар. Ул үҙенең урынын, үҙ дәрәжәһен белә. Уның урыны иң түбәндә, иң ситтә. Нәҙек оҙон буйлы, уҡлау йыуанлығы ғына муйынлы, бәләкәс башлы был ҡоро һөйәк әҙәмдең әкәмәт ҡушаматы бар. Уны батша ҡаҙнаһы тип йөрөтәләр. Ҡаҙна тигәне шуны аңлата. Үҙе бихасап убыр, үҙенә семтемдә ит ҡунмай, йәғни туймай ҙа, оялмай ҙа. Кем, ҡасан таҡҡандыр уға был ҡушаматты, берәү ҙә белмәй. Әммә 50-гә етеп барған был бахыр, ҡыйырһытылған яңғыҙ кеше, батша төшкәндән һуң да батша ҡаҙнаһы булып йәшәй бирә. Ул бисәләр мендәр тышы яһай торған эре сәскәле ситсанан тегелгән күлдәк кейеп йөрөй. Ни өсөн тиһәң, ул иң арзан тауар. Тағы алға уҙып әйтәйем. Хәҙерге заманда Исхаҡ иң модный кейенгән ирҙәрҙән иҫәпләнер ине. Тот та үҙен Бродвейға сығар ҙа ебәр. Исхаҡ табаҡты күтәреп эсте лә төбөн ялап ҡуйҙы. Йә, туйҙыңмы инде, Исхаҡ? Тине атайым. Туйманым, ағай, тулдым, тип яуапланы теге, тире ағып торған оҙон муйынын һыйпап. Эй, Исхаҡ, бәхәс бар, отһаң, билемдәге ҡайышты сисеп бирәм, тине беҙҙең ерән мыйыҡлы Хисмәтулла исемле ҡоҙабыҙ. Ул тирә-яҡта беренсе бәхәссе.
Ҡайҙалыр Сыуаш ауылында бәхәсләшеп, атын оттырған ул бер заман. Аттың бит йығылып үлеүе лә ихтимал ине, тип йыуатҡан ул бисәһен. Ярай әле оттырғанһың ғына икән, иҫән ҡалған, йығылып үлһә, үтә ҡыҙғаныс булыр ине, атыбыҙ һәләк дан ине, тип ҡыуанған бер ҡатлы ҡоҙасабыҙ. Исхаҡ та тәү тапҡыр ғына бәхәскә инмәй, дөрөҫөрәге, ул үҙе түгел, уның ҡорһағы алышҡа сыға. Әле лә ул тиҙ үк төшөнөп алды. «Күпмегә?» тип һораны. Сүмәкәй тулы 10 туҫтаҡҡа. «Бәхәс бар» тип шаулашты өмәселәр. «Исхаҡ бәһлеүән алышҡа сыға, мәхрүм булып ҡалмағыҙ». Халыҡ тиҙ үк бәхәсселәр эргәһенә йыйылып алды. «Ҡана, ҡайышыңды сисеп күрһәт», тине Исхаҡ. Тегеһе шунда уҡ ҡайышын систе. Ерән ҡоҙаның киң еҙ перәшкәле һары ҡайышы мөғжизә ине. Исхаҡ уны ҡулына алып, әйләндереп ҡараны ла. «Ас саҡ булһа, ҡайышың 15 туҫтаҡҡа, хатта 20-гә лә торорлоҡ. Хәҙер 5-тән арттыра алмайым», тине. «Туғыҙға ризалашығыҙ», тип ҡысҡырҙы берәү. «6» тип ныҡышты Исхаҡ. Ерән ҡоҙа тегенең ҡулынан ҡайышты тартып уҡ алды. Ә ҡайышы хазина ине. «6 туҫтаҡҡа, ана мин кендек менән дә бәхәсләшмәйем». Ул башы менән минең яҡҡа ымланы. Миңә ҡыйын булып китте. Их, ҡоҙа, минән дә кәрһеҙ, минән дә кәм кеше юҡ инде һинеңсә, ә? Уң ҡулым йылт итеп башымдағы кәпәскә үрелде. Үрелде лә кире һүрелде. Кәпәс ташлап бәхәскә сығыр инем, кешеләрҙән генә оят. Ни тиһәң дә, теге ерән мыйыҡ ҡоҙа шәрәмәте бит. «Туҡ Исхаҡтың хәленә керәйек, ағайыны. Һигеҙҙе түңкәрһә лә еткән», тип гөрһөлдәне соҡор башы Тимербай. Уның тауышы һикәлтәле ерҙән буш мискә тәгәрәткән төҫлө дыңғырҙап ишетелә. Тимербайға бүтәндәр ҙә ҡушылды. «Һигеҙе лә еткән. Шуныһын һыйҙыра алһа ла ярай. Исхаҡтың да әсәйәсәкһеҙ түгелдер бит. Һигеҙҙе лә булдыра алмай ул, хәленән килмәй. Элекке Исхаҡ түгел инде, рәте бөткән хәҙер». Быныһын күрәләтә, тегене сәмләндереү өсөн әйттеләр, беленеп тора. Исхаҡ гөп иттереп ҡорһағына 2 тапҡыр һуғып алды. «Аллаға тапшырҙык, ярылһаң ярыл, мине хур итмә», тине ул. «Килтерегеҙ ҡатыҡты. Һигеҙгә тиклемен теүәл һанағыҙ, ҡалғанын күҙ күрер». Оло табаҡ ҡатыҡ, ҡоштабаҡтан саҡ ҡына кесерәк туҫтаҡ килтерҙеләр. «Һоҫ, Тимербай ҡорҙаш, һин ғәҙел кеше, ҡулың еңел булыр», тине Исхаҡ. «Йә, ултырышайыҡ, Исхаҡ, һин дә ултыр», тине атайым. Бөтә кеше баҫҡан ерендә лып итеп ергә ултырҙы. Ләкин Исхаҡ аяғүрә көйө ҡалды. «Мин баҫып эсер инем, рөхсәт булһа», ул ялбарып атайыма ҡараны. «Рөхсәт юҡ», тип ҡырт киҫте ҡайыш эйәһе. «Ашҡа хөрмәт кәрәк». Мин һиҙеп торам. Аш ҡәҙерен яҡлап әйтмәне ул быны. Баҫҡан көйө эсһәң, ҡарынға күберәк һыя. Бына нәмәнән шөрләй ерән шайтан. «Ярай, һинеңсә булһын», тип ризалашты Исхаҡ. Ул табаҡ алдына килеп тубыҡланды. Йәйелеп ултырманы, бары тубыҡланды ғына. Уның бөтә ҡиәфәте бына осоп китергә йыйынған торнаға хас ине. Тимербай тәүге тоҫтаҡты һоҙоп бирҙе. Исхаҡ уны яй ғына һемерергә кереште. Шундай яй эсә, хатта арыҡ боғаҙы буйлап ҡатыҡтың эскә төшкәне лә һиҙелмәй. Икенсе туҫтаҡты ла шулай ашыҡмай эсте. Өсөнсөһөн һемергәндә халыҡ һуҡрана башланы. Ошо тиклем һүлпән ҡыланғас, знамы отор. Кискә саҡлы һуҙмаҡсы бит был. «Кит, шул да булдымы бәхәс», тине бер ҡыҙ. «Етем быҙау сепрәк имгән шәйле биллаһи». «Ойотаһың, Исхаҡ». Исхаҡ быларға әйләнеп тә ҡараманы. Шулай ҙа 4-нсе туҫтаҡты тиҙерәк бөтөрҙө. 5-нсеһе менән 6-нсыһын бер-бер артлы түңәрәкләп кенә ҡуйҙы. Уның бүлтәйеп сыҡҡан ҙур күмәгәйе эйәк аҫты менән үңәс араһында арлы-бирле йүгереп, кәләп һалып торҙо. Был саҡ өмәселәр ултырған ерҙән аҡрын-аҡрын Исхаҡҡа табан шыуышты. Бара торғас,
уны бөтөнләй ҡамап алдылар. Етенсеһенә ҡул һонғанда, ул тәрән көрһөнөп ҡуйҙы. Маңлайынан бығаса тамсылап торған тир юл-юл буйлап сөбөрҙәп ағырға тотондо. Туҫтаҡты ауыҙына килтергәс, бүлт-бүлт итеп уға эре тамсы тама башланы. Сәскәле күлдәк аҫтындағы ҡорһағы тығыҙ тышлы мендәргә оҡшап күбеп сыҡты. Мендәр саҡ ҡына ла бәүелмәй. Тынын ҡайҙан ала икән был кеше? Етенсе туҫтаҡты ул 3-кә бүлеп эсте. Эсте лә кикереп ебәрҙе. «Емерелеп төштө!» — тине кемдер. «Урын бушаны!» Урын шулай ҙа күп бушаманы ахыры. Һуңғы туҫтаҡты Исхаҡ бик ауыр, бик яфаланып һемерҙе. Уртлағаны тамағына китмәй ыҙаланы. Һәр йотомо ғазапҡа әйләнде. Уның ауыҙына ҡарап торған кешеләр, муйындарын һуҙып, үҙҙәре тырышып йоторға кереште. Йәнәһе, Исхаҡҡа булышалар. Тәүҙә уртламлап, аҙаҡҡа табан тамсылап кәмене ҡатыҡ. Шулай ҙа кәмене. Төбөнә төшә башлағас, Исхаҡ һемереүҙән туҡтаны ла, оҙон аҡ телен һуҙып, бесәй һымаҡ яларға кереште. Ялап бөтөргәс, буш туҫтаҡты һауаға сөйҙө лә тотоп алды. Унан тамсы ла тамманы. Ерән ҡоҙа һүҙһеҙ-ниһеҙ генә уның муйынына киң еҙ перәшкәле һары ҡайышты килтереп һалды. Ҡайышы ла илдә бер ине. Шул мәлдә мин ғүмеремдә тәүге һәм һуңғы тапҡыр ҡаҙна Исхаҡ йөҙөндә шаян, хәйләкәр йылмайыу күрҙем. «Әйҙә, мыйыҡ», — тине ул, «бәхәсте дауам итәйек». «Шартыңды әйт», — тип йәнә тоҡанды беҙҙең ҡоҙа. «Бөтә әҙәм алдында ыштан бауыңды һурып алып бирер булһаң, тағы 2-не түңкәрәм». Йәнә шау-шыу ҡупты. «Давай, давай, мыйыҡ!» «Ну, маладис, Исхаҡ, сая ир икән. 8 һыйған ергә 10 да һыйыр, бирешмә. Әйҙә тәүәккәллә!» «Кит, оятһыҙҙар!» — тип сәрелдәне бер бисә. «Тапҡандар тамаша, өмә йәме китәреп!» «Мин риза, Һөҙ Тимербай!» — тип әтәсләнде ерән ҡоҙа. «Оятҡа ҡалһам, оялғандар ҡарамаҫ!» Ләкин был арала еңеүсе батыр эсен тотҡан көйө йүгерә-атлай барып ҙур аттар артына боҫто. Ураҡсылар араһында ла, киске мәжлестә лә ул бүтәнсә күренмәне. Әммә шул көндән алып донъя ҡуйғанға тиклем Исхаҡ биленән теге ҡайыш төшмәне. Әйтерһең, уның бер ағзаһына әйләнде. Ерләгәндә лә ҡайышын быуҙырып ерләгәндәр уны. Әжәле алдынан берҙән-бер васыяты итеп мәрхүм шуны әйткән имеш. Бәлки, кешенең үҙ ғүмерендә алған иң ҙур бүләге ошо булғандыр. Әммә бәхәстең ҡатыһы, ярыштың хәтәре алда ине. Төштән һуң был яҡтағы ваҡ өлөштәрҙе 2 төркөм бергә ҡушылып урҙы. Өмә ваҡытында халыҡ күп булғас, ерҙең буйына түгел, арҡырыһына төшөп уралар. Ҡояш төшкөлөктән байтаҡ уҙғас, өмәселәр бер-береһенән 3-4 аҙым ара ҡалдырып, һуңғы әсмәнниктең ыҙанына буйҙан-буйға килеп теҙелде. Ап-аҡ алъяпҡыслы ҡыҙҙар, яулыҡтарын артҡа сөйөп бәйләгән килендәр, асыҡ иҙеүле егеттәр, арҡалары тоҙланып бөткән ағайҙар, яурындарына ураҡтарын һалып, бер талай шымып ҡалды. Алда ағарып бешкән арыш ере тымыҡ күлгә оҡшап ойоп ултыра. Анау кешеләр бына-бына ярҙан һикерерҙәр ҙә ҡолас йәйеп йөҙөп китерҙәр төҫлө. Ниса апай менән Хәмзә араһында торған Аҡйондоҙ ҡапыл атылып алға сыҡты. Сыҡты ла йылт итеп артына боролдо. Башта ул бал итәкле йәшел сатин күлдәгенең итәген 2 яҡтан да ҡыҫтырып ҡуйҙы. Терһәгенә саҡлы еңдәрен һыҙғанды. Сулпылары сылтырап торған 2 толомон бер ҡат муйынына урап, артҡа салып бәйләне. Шунан ғына ҡындан ҡылыс һурып алған шикелле, һул иңбашындағы ҡыҙыл һаплы ай урағын уң ҡулы менән тартып алды. Уның күҙендә быға беҙгә таныш булмаған сая осҡондар һикерешеп уйнаны. Башҡа саҡта гел йылмайырға торған матур ирендәре ҡапыл тарайып ҡатып ҡалды.
көтәләр. Аҡйондоҙ ҙа аяҡтарын айыра биреп баҫҡан килеш әлегә ҡуҙғалмай. Бик оҙаҡ ваҡыт үткәндәй булды. Ниндәйҙер бер арала был хәл миңә төштәге һымаҡ тойолдо. Ләкин быныһы өн ине. Ә һуңыраҡ әле арыш ыҙанында баҫып торған ошо сибәр еңгә йә бейек ҡая түбәһендә, йә ҡурҡыныс шарлауыҡ ҡырында, йә ҡоторған янғын эргәһендә торған көйө күп тапҡырҙар төшөмә керәсәк. Уң ҡулындағы ҡыҙыл һаплы йылтыр ай урағын юғарыға һоноп, ул инде ҡаянан ҡоланы, инде шарлауыҡҡа атылды, инде ялҡынға ташланды тигәндә генә уянып китәсәкмен. Уянғас, ҡыуанысымдың сиге булмаясаҡ. Бәлки, төштәрем бөтөнләй үк буш та булмағандыр. Бәлки, Аҡйондоҙҙоң өндәре минең ошо төштәремә оҡшабыраҡ үткәндер. Үтә сабыр, үтә әҙәпле килендең был ҡылығынан халыҡ ғәжәпкә ҡалды. Нимә булыр икән? Ҡымшанған да әҙәм юҡ. Бөтә күҙҙәр бер Аҡйондоҙға төбәлгән. Тик Хәмзә генә был тамашаға күҙҙәре менән түгел, ослайып асылған ауыҙы менән ҡарап тора. Беҙҙең яҡта ирҙәр ашта түгел, эштә ярыша, тине Аҡйондоҙ. Уның тауышы элекке кеүек үк сылтырап сыңлап китте. Сәм дә, ғәм дә юҡ кеүек ине был тауышта. Йөрәге еткән ир сыҡһын минең менән алышҡа. Ҡайһығыҙ тәүәккәллерәк? Йәгеҙ! Өмәселәр әле булһа ни әйтергә белмәй аптырап тора. Аҡйондоҙ үсекләй биреп тағы өндәште. Ир заты юҡмы ни был ауылда? Мин үҙем дә иҫ китмәҫтән күҙҙәрем менән мәрәһимде эҙләп таптым. Ул ыҙандың арыраҡ осонда башын баҫып тора. Һиңә әйтә бит, һиңә! Нимә ебеп тораһың унда? Тип ҡысҡырғым килде. Давай, Хәмзә! Тине беҙҙең әлеге ерән ҡоҙа. Бисәң менән ярышып, булмаһа үҙең күрһәт әле ирлегеңде. Әйҙә, Хәмзә, әйҙә! Тиештеләр бүтәндәр. Мыйыҡ дөрөҫ әйтә, Хәмзә ярышһын. Кемдең балары күпме икәнен күрәйек әле? Күрмәйерәк торһаң да ярар, тип мөңгөрләне Хәмзә. Мин үҙ бисәмде ярышһыҙ ҙа әллә ҡасан еңгәнмен. Ярышып маташырға нису? Шау-шыу бер аҙға йәнә тынды. Ауылыбыҙ менән мәсхәрәгә ҡалабыҙ бит, ағайыны, тип үрһәләнергә кереште беҙҙең сәмсел ҡоҙабыҙ. Үҙем сығыр инем, урағым үтмәҫ, ҡулым булдыҡһыҙ, тел менән урып булмай шул. Минән башҡа бер генә лә сая ирҙә юҡмы ни? Ыҙан буйлап, һалмаҡ ҡына атлап, Аҡйондоҙ ҡаршыһына мәрәһим килеп баҫты. Уның мөһабәт кәүҙәһе янында буйға-һынға ҡайтышыраҡ, сибегерәк күренгән кеше ғәҙәттә тағы ла кесерәйеп, меҫкелләнеп ҡала. Шуға күрә кәрлә әҙәмдәр уның тирәһендә сыуалмаҫҡа тырыша. Ә был юлы бәрҙе балығы һымаҡ нескә генә Аҡйондоҙ бәһлеүән алдында бәләкәйеп, юғалып ҡалманы, нисектер үҫеп, ғәйрәтләнеп киткәндәй булды. Бына бер мөғжизә. Мин сығам, тине Баһадир. 3 аҙым үлсә Мортаза. Үҙе бары шунда ғына Аҡйондоҙҙоң йөҙөнә күтәрелеп ҡараны. Тегеһенең ике битендәге әлеге ҡыҙыллыҡ гөлт итеп балҡыны ла тиҙ үк һүнде. Бирнәһе шул булыр. Еңеп тә генә сыҡһаң, бер үберһең. Йығылып үлһәң, шаһит үтерһең, тип ер һүҙҙәре менән әйтеп ҡуйҙы ҡайышын отторған ҡоҙабыҙ. Ир намыҫы бил ҡайышы түгел. Береһен һалдырып алһалар, икенсеһен быуып булмай, тип төрттөрөп алды тегегә кемдер. Батыр үлеме бисәнән, тигәнде ишеткәнебеҙ бар. Мәрәһим ҡапыл батырайып китте. Ни булһа ла булыр. Аҡйондоҙҙан еңелеп, хурлыҡҡа ҡалыуымды ла бер мәртәбәгә, бер бүләккә һанармын. Бик үк ҡиммәтле бүләк өмөт итмәйһең икән, Мәрәһим. Аҡйондоҙҙоң матур ирендәрендә беленер-беленмәҫ кенә йылмайыу сағылып ҡалды. Яҙғаны шул булһа ни, тип тегеһе лә көлөмһөрәгәндәй итте. Үҙенең зәңгәр күҙҙәре шундай бойоҡ ине. Ул иңбашындағы урағын алды. Күҙҙәре кинәт йәнләнеп китте. Тәүәккәлләнек, Аҡйондоҙ. Һин янһаң, мин һүнмәм. Ниндәй матур һүҙҙәр әйтеп һалды Мәрәһим. Мин уларҙың айышына яҡшы төшөнәм. Бүтәндәрҙең, әлбиттә, быға зиһене етмәй. Өмәселәр бер-береһен бүлдереп, шарт ҡуйырға тотондолар. Көлтәләрен үҙҙәре бәйләй барамы? Тип һораны Ниса апай. Үҙҙәре. Ура барһындар, бәйләй барһындар. Юҡ,
башта урып сыҡһындар, аҙаҡ бәйләһендәр. Эй, йәмәғәт, үҙҙәренә ҡалай йәтеш шулай итһендәр. Эйе, үҙҙәре теләгәнсә ҡылһындар. Бәхәс барыбер һуңғы көлтәгәсә барасаҡ бит. Был арала Мортаза ағайым әсминниктең арҡырыһына башта бирге ыҙандан 3 аҙым үлсәп, арыш һабаҡтарын 3 урында төйнәп, 2 алым билдәләне. Шунан ҡаршы ыҙанға сығып, ошондай уҡ билдәләр яһаны. Бүтәндәр дилбегәгә дилбегә, арҡанға арҡан ялғап, һәр береһе әсминниктең арҡырыһына етерлек 3 оҙон бау әҙерләне. Шул бауҙарҙы ҡара-ҡаршы әлеге билдәләргә тура килтереп, бер ыҙандан икенсеһенә тарттылар. Тип-тигеҙ 2 бүлем булды. Ғәҙелдең дә ғәҙеле килеп сыҡты. Хәҙер башланасаҡ. Мин Аҡйондоҙ өсөн хафаланмайым. Уның беренсе ураҡсы икәне илгә мәғлүм. Мәрәһим өсөн борсолам бына. Дөрөҫ, ул да эшкә уңған ир, булдыҡлы, маһир кеше. Ул ситән үрһә, ҡыҙҙар бәйләгән селтәр шикелле ҡупшы килеп сыға. Кәбән һалһа, сиркәү көмбәҙе шикелле килбәтле була. Ул яһап буяған тәҙрә ҡапҡастары әллә ҡайҙан йылмайып тора. Хатта урмандан утын алып ҡайтҡанда ла йөгөн нисек етте шулай өймәй. Уны ыҫпа итеп, кәртинкә кеүек итеп тейәй. Гармунды ҡалайыраҡ уйнауын әйтеп тә тормайым инде. Уныһын бөтә тирә-яҡ үҙе ишетеп тора. Ә бына ураҡҡа нисегерәк икән? Дөмбөрө батамы икән? Аҡйондоҙ еңелһә тағы бер хәл. Ул бисә кеше. Мәрәһим еңелһә, бөтә ауылға мәсхәрә. Ай-һай, хәйерлегә булһын. Баҡһам, эсемдә ултырған ҡотҡосо, бәләкәс кенә шайтан балаһы Аҡйондоҙҙоң еңеүен дә теләп ҡуя. Ниңә, бисә кешегә еңелергә генә тигәнме ни? Йә, башлағыҙ, еңелгән иламаһын. Әлегә тиклем бәхәскә ҡатнашмай торған атайым ярышсыларға шулай тип фатихаһын бирҙе. Аҡйондоҙ менән Мәрәһим урталағы бауҙың икеһе ике яғына килеп баҫты. Был икәү бер-береһен ошо һары даръяға батырырмы, әллә киреһенсә ҡотҡарып алып сығырмы? Икеһе лә йәл миңә, сөнки улар минең кешеләрем. Мин уларҙың серен һаҡлайым. Хәҙер инде был серҙе бүтән кешегә сискем дә килмәй. Ул минеке генә. Юҡ, оло инәйем менән икебеҙҙеке генә. Ә ниңә һуң улар йәнәшә баҫҡандар? Һәр ураҡсы үҙ өлөшөнөң уң мөйөшөндә булырға тейеш бит. Уңдан һулға ураларсы. Мәрәкә икән был Мәрәһим. Тиҫкәре яҡта тора. Уңды һулдан айырмай. Көлкөгә ҡала бит инде. Уның хатаһын төҙәткем килә минең. Тик баҙнат ҡына итә алмайым. Башлап ҡул һал, Аҡйондоҙ, тине Мәрәһим. Аҡйондоҙҙоң ҡыҙыл һаплы йылтыр урағы беренсе ҡабымын ҡырт иттереп тешләп өҙҙө. Икенсеһен, өсөнсөһөн дә семетте. Шунан китте был, эй, китте. Уң ҡулындағы урағы йылт-йылт итеп кенә ҡала. Һул ҡулындағы усмаһы ураҡ көйөнә нисектер әйләнә-әйләнә бейеп бара. Усмаһы тулғас, урағы менән башаҡ янынан тота биреп, уны артҡа әйләндереп һала. Һала ла яңынан башлай. Кәкре баш киҫәр, тағы уйнарға. Һәр һикереүҙә тығыҙая барған усма тағы бейергә керешә. Әле генә алымының уң яғында булған ураҡсы ә тигәнсе һул яғына килеп сыға. Артҡа урап ҡуйған толомдағы сулпылары ғына ара-тирә сылтырап ҡуя. Йөҙөн күреп булмай, башын күтәрмәй. Ул торған һайын ергә йәбешә бара төҫлө. Инде арыш һабаҡтарын ул үҙе усламай. Тегеләр үҙҙәре уҡмашып, уның осона килеп инә. Тик усыңды бер асып, бер ябып ҡына өлгөр. Ә йылтыр ураҡ бөтөнләй ярһыны, бөтөнләй шашты. Аҙаҡтан тыйып туҡтатып булһа ярар ине. Ураҡ урыу түгел был, торғаны бер тамаша, бәйге. Күҙҙе айырып алып булмай, ә шулай ҙа айырырға кәрәк, сөнки йәнәшәлә икенсеһе бар. Яңы ғына килеп төшөндөм. Мәрәһим һулаҡай икән. Ул бәләкәйерәк йәйә саҡлы урағы менән усмаларҙы умыра-умыра тиҫкәре яҡҡа урып китте. Уның көрәк саҡлы усына бер юлы һантыйҙыҡы ярты көлтә һыялыр. Быныһы һалмаҡ һалдыра. Ләкин бер һелтәүҙә әллә ни саҡлы ялмап ала. Ай-һай, алпамышамы ни?
Ике аралағы сиктә улар һирәк тап килешәләр. Тап килешһәләр ҙә, шунда уҡ икеһе ике яҡҡа айырылып китә. Эйе, бер-береһенә күтәрелеп тә ҡарай алмайынса, ҡауышалар ҙа айырылышалар, ҡауышалар ҙа айырылышалар. Күҙгә күҙ килешмәү бәлки яҡшылыр ҙа әле. Ана, Мәрәһимдең аҡ күлдәге арҡаһына йәбеште. Тәүҙә япраҡ саҡлы ғына күренгән дымлы тап йәйелә-йәйелә барып биленә етте. Аҡйондоҙҙоң арҡаһында әлегә дым әҫәре күренмәй. Быны һәйбәт, булмаһын да, шундай һылыу бисәгә ҡара тиргә батыу һис тә килешмәҫ ине. Шундай һылыу бисәгә ҡара тиргә батыу һис тә килешмәҫ ине. Бәйгелә аҡ күбеккә батып килгән байталды ла йәлләйем мин. Алымдарҙың яртыһына еткәнсе улар типә-тиң килделәр. Аръяғында хәлдәр үҙгәреп китте. Башта Аҡйондоҙ Мәрәһимде бер аҙым, һуңға табан 2 аҙым самаһы артта ҡалдырҙы. Ярышты бығаса тауыш-тынһыҙ ғына күҙәткән кешеләр һәр кем үҙенсә йә ҡыуана, йә борсола башланы. Берәүҙәр Аҡйондоҙҙо дәртләндерҙе. Һай килене лә килене, килен түгел, хазина. Бүреһе олоған икән был йомоҡ Хәмзәнең. Ҡәҙерен бел, бурһыҡ. Бурһыҡ тип Хәмзәгә яңы ҡушамат та сәпәп ҡуйҙы берәү. Икенселәр Мәрәһимде әйҙәне. Эй, гармунсы, йышыраҡ баҫ урағың телдәренә. Еңелһәң, ғәрлегеңдән ят та үл инде. Ашыҡмағыҙ әле. Айыу сәмләнһә, ҡоралайҙы баҫтырыр, ти. Ҡоралайҙың ҡойроҡ ҡыҫҡа, тотторорға самаһы юҡ. Ҡайһылыр оятһыҙы, әҙәпкә һыймаҫлыҡ һүҙҙәр ҙә ысҡындырҙы. Кемдер хахылдап көлөп ебәрҙе. Ниса апайым сыҙаманы. 2 ҡулын бөйөрөнә таянып, теге йырыҡ ауыҙҙар алдына килеп баҫты. Тыйнаҡһыҙҙар, иҫәүәндәр, хәсистәр, бынау хозур тамашаны мөнәжәт тыңлаған төҫлө тын да алмай ҡарау тейешле. Ул башы менән ураҡсыларға ымланы. Ә һеҙ ауыҙ күтәреп кешнәйһегеҙ, ҡарт алашалар. Күңел биреберәк ҡарағыҙ, йүнһеҙҙәр. Уның тауышы кинәт йомшарып, йөҙө яҡтырып китте. Субханалла, машалла, тфү-тфү, күҙ теймәһен. Матурлыҡ менән көс ярыша бит бында. Сибәрлек менән ғәйрәт алыша. Ошондай байрамды ғүмерҙә бер генә тапҡыр күрергә мөмкин. Әгәр насип булһа, һоҡлана белергә кәрәк. Ә һеҙ, иманһыҙҙар, көсөк талаштырған ише һөсләтәһегеҙ. Ниса апайымдың һүҙҙәренән һуң был ярыш бөтөнләй бүтән сифатҡа инеп, бүтән мәғәнә алған һымаҡ булды. Матурлыҡ менән көс ярыша бит бында. Ҡайһыһы еңер икән быларҙың? Нәҡ мөнәжәт тыңлағандағы шикелле халыҡ шымып ҡалды. Ҡоралай инде 2 ҡулы менән тылсымлы хәрәкәттәр яһай-яһай ғына үҙ алымының осона сығып бара. Ул үҙенең сихри уйыны менән шундай мауыҡҡан, әйтерһең, бөтә донъяла ошо арыш баҫыуы ла ул ғына. Мәрәһим дә ҙур-ҙур усмаларҙы ҡарағош ҡанат елпегән һымаҡ һелтәп, артына йышыраҡ әйләнеп һала башланы. Аҡйондоҙ һуңғы усмаһын ҡулына тотҡан көйө, орсоҡ кеүек бер бөтөрөлөп әйләнеп ҡуйҙы. Мәрәһимдең йәнә бер сажиндай ураһы бар ине. Ләкин әле бәхәс бөтмәгән. Кем һуңғы көлтәһен алдараҡ бәйләп ташлай, шул еңә. Аҡйондоҙ инде көлтә бәйләргә тотондо. Ни арала бауын яһай, ни арала усмаларын йыя, ни арала көлтәһен быуып ташлай. Артында тәгәрәшеп кенә торалар. Көлтәләре лә көлтә генә түгел, тығыҙ билле һары ҡурсаҡ һынлы, шундай ыҫпайҙар, көлөп торалар. Шулай ҙа был эштә Мәрәһим тағы ла таҫыллыраҡ булып сыҡты. Байтаҡ һуңлап тотонһа ла, ярты юлды үтеүгә ул Аҡйондоҙҙо ҡыуып етте. Дөрөҫ, уның көлтәләре бер аҙ эрерәк, эре көлтәгә усма күберәк керә, эш ырамлыраҡ бара. Ләкин барыбер ул ҡулым ҙур, көсөм бихисап тип саманан арттырмай, ир әҙәбен һаҡлай. Ерҙең осона сыҡҡансы тиерлек улар бергә барҙылар. Иң ахырҙа ғына Мәрәһим 1-2 көлтәгә уҙып киткәйне лә, тегеһе шунда уҡ ҡыуып етте. 30-40 пар күҙ алдында улар саҡ ҡына ла һарымлашманы, бер-береһенә аҙ ғына ла буй бирмәне. Күп ғүмерҙәр үткәс,
Әле килеп бына нимә аңланым. Аҡйондоҙ был ярышты, моғайын, мәрәһимде еңеп хур итеү, йә үҙе еңелеп мәсхәрәгә ҡалыу өсөн башлағандыр. Күрәһең, шулай итеп, ул мәрәһимдән һыуынырға һәм тегене үҙенән биҙҙерергә теләгәндер. Бәлки, мин хаталанамдыр ҙа. Ҡатындар күңеле төпһөҙ даръя, төбөндә ниҙәр ятҡанын ҡайҙан беләһең? Бына Аҡйондоҙ һуңғы көлтәһен бәйләне лә, һелтәй биреп, уны мәрәһим яғына ырғытты. Аҡтыҡы көлтәһен ҡыҫып торған ирҙең яурынына килеп тейҙе ул. Әммә теге әйләнеп тә ҡараманы. Йәһәт кенә эшен бөтөрөп, әле бәйләгән ғәләмәт йыуан көлтәһенең ялбыр башынан тотоп, ҡатын алдына килтереп баҫтырҙы. Үҙе башын эйә биреп шымып ҡалды. Аҡйондоҙҙоң ирендәре буйлап әлеге арбаусан йылмайыу йүгерҙе. Ул тәүҙә толомдарын сисеп артҡа ташланы, ҡыҫтырылған итәктәрен тартып төшөрҙө. Шунан ғына мәрәһимдең зәңгәр күҙҙәренә туп-тура ҡарап: «Ир икәнһең, мәрәһим!» — тине. Мөнәжәт тыңлау тынлығы шартлап ярылды. Кешеләр, үҙҙәре еңеп сыҡҡан шикелле, бөтәһе бер юлы иркен тын алды, рәхәт итеп тын алды. «Шауҡымлы бит әй былар, йәнле!» тип һоҡланды беҙҙең ерән мыйыҡлы ҡоҙабыҙ. «Бына, исмаһам, былар бер-береһенә торорлоҡ пар килгәндәр!» тип мөһөр һуҡты Ниса апай. Ике ураҡсы араһына атайым килеп баҫты. Ниндәйҙер бик кәрәкле һүҙ әйтергә уйлай ахыры. Төбөнән үк һаҡалын услап тотто. Иң аҡыллы һүҙен шулай һаҡалынан һығып сығара ул. «Һеҙ икегеҙ ҙә еңдегеҙ!» — тине ул. «Матур итеп еңдегеҙ. Бындай еңеүселәргә затлы бүләктәр тейеш тә бит. Затлы малдарым юҡ. Һеҙ йәшһегеҙ, уңғанһығыҙ, матурһығыҙ. Һәр ҡайһығыҙ үҙ-үҙенә бүләк. Минең өмәмде ололанығыҙ, күтәрҙегеҙ, йәмләнегеҙ, һағынып һөйләрлек тамаша яһанығыҙ. Рәхмәт һиңә, килен!» «Мәрәһим, һиңә рәхмәт!» «Ҡалай ирмәк һөйләп ташланы атайым. Нимә был? Рәхмәтме? Хуплаумы? Һоҡланыумы?» Ә миңә ҡалһа, атайымдың һүҙҙәре фатиха һымағыраҡ булып ишетелде. Булмаҫ та. Ниндәй ғәҙәт ул миндә? Кеше күрмәгәнде күрәм, кеше ишетмәгәнде ишетәм. Әллә бер хыялыйға әйләнеп барам инде? Бынан һуң өмәселәр яңынан ерҙең буйынан-буйына ыҙанға теҙелде. Күҙ асып йомғансы, бер әсмәник арышты ҡырып та ташланылар. Шуның менән вәссәләм, беҙҙең арыш урағы бөттө. «Бәләкәс кенә бөкрө бөтә ҡырҙы бөтөрҙө» тигән йомаҡтың яуабы килеп тә сыҡты бына. Ҡураның төрлө еренә балаҫтар яйып әҙерләгән киске табында Мәрәһим менән Аҡйондоҙ ҡара-ҡаршы тура килде. Мин лапаҫ башынан бөтәһен дә күреп ултырам. Мәрәһим ашаманы ла, эсмәне лә, баштан ахырға тиклем бары гармун ғына уйнаны. Эй, уйнаны ла һуң! Бер саҡта ла был тиклем үк ярһығаны юҡ ине уның. Минең күкрәгемде берсә күҙгә күренмәҫ ниндәйҙер йылы нурҙар бәрелеп рәхәтләндерә, берсә утлы уҡтар өтөп тишкеләй. Йөрәгем берсә ҡыуанып талпына, берсә әрнеүенә сыҙай алмай күкрәк ауыҙын дөмбәҫләргә тотона. Ҡара моңдарҙан тыным ҡыҫыла. Бына бөттөм, быуылып үлдем, тигәндә йәнә аҡ моңдар килеп мине әжәлемдән ҡотҡара. Мин яңынан һауаларға ашам. Табындағы лампа быҫҡып ҡына янғанға күрә, мин гармунсының йөҙөн шәйләй алмайым. Аҡйондоҙ миңә бөтөнләй арты менән ултырған. Шулай ҙа мин уларҙың бер-береһенә йә өмөтлө, йә үтә моңһоу ҡараш ташлауҙарын һиҙәм. Бына тағы ни ғәләмәт, күҙем күрмәгәнде үҙем күреп ултырам. Был тиклем ярһыу, был тиклем һағышлы моңдарға нисек түҙә икән Аҡйондоҙ, нисек дөрләп янып китмәй икән? Гармунсыға ара-тирә йырсылар ҡушылған була. Ләкин улар бөгөн көйҙө генә боҙалар, һандуғасҡа әтәс эйәргән төҫлө килеп сыға. Бер арала Мәрәһим беҙҙең яҡта бөтөнләй ишетелмәгән матур оҙон көй тартып ебәрҙе. Уйнап сыҡты ла тағы башланы. Бөтә табынды хайран ҡалдырып, Аҡйондоҙҙоң йомшаҡ, моңло тауышы яңғыраны. Хайран ҡалыуыбыҙ шунан. Йылдан ашыу ваҡыт үтеп, уның йырлауын тәү тапҡыр ишетәбеҙ.
Беҙҙә халыҡ йырға әүәҫ. Һүҙ һөйләргә тартынғаны ла, йырларға тартынмай. Моңо бармы, юҡмы, мөңгөрәй бирә. Ниндәй матур, талғын йырлай Аҡйондоҙ. Бүтән табындарҙа ла шау-шыу тиҙ үк баҫылды. Быға тиклем күршеһен дә тыңламай, тик үҙ һүҙен генә һөйләп ултырған ҡыҙмаса ирҙәр ҙә шымып ҡалды. Аҡйондоҙҙоң тауышы төнгө ауыл өҫтөнән аҡрын ғына ағылып, әллә ҡайҙа алыҫтарға юл алды. Бәлки, сит ерҙәрҙә аҙашып ҡалған йыр үҙенең тыуған төйәгенә, Дим үренә ҡарай киткәндер. Китһен. Бөтә донъяла шылт иткән өн уға ҡамасауламай, уны тыймай. Юҡ, китеп олаҡманы, кире урап ҡайтты. Миңә бынан юғарынан бөтәһе лә күренеп тора. Айҡай ҙа ғына сайҡай, керҙәр йыуа. Талмай микән уның беләккәйҙәре сайҡағанда? Күршелә генә тороп, күрә йөрөп, янмай микән уның йөрәкәйҙәре кис ятҡанда? Тип йырланы беҙҙең Сибәр еңгәбеҙ. Унан һуң башын түбән эйеп, байтаҡ заман ҡымшанмай ҙа ултырҙы. Ошо йыр Аҡйондоҙҙоң беҙгә мәғлүм ғүмерендәге тәүге һәм һуңғы йыры булды. Уның моңло тауышын башҡаса мин дә, бүтәндәр ҙә ишетмәнек. Ҡыуаныстарын да, хәсрәттәрен дә йырһыҙ уҙғарҙы ул. Бынан ары табындың ғәйрәте ҡайтты. Бүтәнсә йыр көйгә килмәне, юлынан яҙҙы. Халыҡ таралыша башланы. Иҫергәнерәктәр һәр кем үҙенсә кәмит күрһәтеп бер аҙ ултырҙы ла улар ҙа ҡайтып китте. Байрам һүнде. Иртәгеһен таң менән мәрәһим башын алып сығып китте. Ҡуйынына бер түтәрәм икмәк тыҡҡан, ҡултыҡ аҫтына гармунын ҡыҫтырған да, шулай ауылдан сығып киткән. Мине тиҙ арала көтмә, мин оҙаҡ кәсепкә юл тоттом, тигән ул ҡатынына. Көҙҙәрен, ҡыштарын ситкә кәсепкә йыш йөрөгән мәрәһимдең ҡатыны быға артыҡ аптырамағанда. Ярай, иҫән йөрө, ҡалған бар игенде үҙем йыйыштырып ҡуйырмын. Тик шулай ҙа самаһыҙ оҙаҡлама, буйымда бар, тигән. Был тиклемен ситән аша теге ҡара йомағол бисәһе ишетеп торған. Мәрәһим урам ҡапҡаһынан түгел, ырҙын артынан сығып киткән. Шунан ғәләм ҡарттар ҡойроғона килеп, бик оҙаҡ баҫып торған. Торған да, ҡапыл боролоп, туғай яғына йүгергән. Имеш, башҡаса ауылға әйләнеп тә ҡарамаған. Быларын кем күҙәтеп торғандыр, уныһы беҙгә ҡараңғы. Аҙна үтте, ай үтте, турғай менән ала ҡарғанан башҡа ҡош ҡалманы ауылда. Йүнлерәктәре йылы яҡҡа ыңғайланы. Әбейҙәр сыуағын йәмләп, һауала үрмәксе ауының алтын ептәре оса. Ә Мәрәһимдән хатта хәбәр ҙә юҡ һаман. Халыҡ шомлана башланы. Шулай ҙа ҡаҙ өмәләре осоронда ҡош телендә генә хат килеп төшкән буғай. Унда ла иҫән-һаулығын ғына һөйләгән дә, йөклө ҡалған бисәһенә үтенесен әйткән. Ул тыуһа исемен үҙең тап, ҡыҙ тыуһа Аҡйондоҙ тип ҡуш, тигән. Ҡатын иренең һүҙенән сыҡмаған. Ыжғырып торған ғинуар числоһында донъя күргән ҡыҙ балаға атаһы теләгән исемде бирҙе. Аҡйондоҙ тип ҡушты. Мин беләһенән икенсе бала үҙ исеме менән донъяға килде. Тәүгеһе ҡара йомағолдоң игеҙ һыңары Хәбибулла ине. Бәләкәс Аҡйондоҙҙо, әлбиттә, минең оло инәйем ҡабул итте. Әммә мин инде хәҙер ундай эштәргә ҡатнашмайым. Өлкән Аҡйондоҙҙоң һыуға барғанында, мал эсереп йөрөгәнендә, ҡурала утын киҫкәнендә күреп торабыҙ. Ара-тирә ул, йомош табып, минең Бикә еңгәм эргәһенә лә инеп сыға. Ул әүәлгесә үк үҙе баҫалҡы, үҙе алсаҡ, үҙе итәғәтле. Тик анау йәнде елкетә торған сихри йылмайыуы ғына әллә ҡайҙа китеп олаҡты. Иң серҙәше булған бер ҡатынға бик ҡаты сер итеп кенә Аҡйондоҙ былай тигән имеш. Бөтәбеҙҙе лә ғазаптан ҡотҡарайым тип киткәндер ҙә бит. Ул тигәнсә килеп сыҡманы. Уғата әрнеүҙәргә төштөм, уғата һағыштарға һабыштым. Эс-бауырҙарыма ҡара ҡандар һауып, яна ҡара күмерҙәргә ҡалды.
Күкрәк эсемдә йөрәк түгел, көйрәп торган ҡуҙ йөрөтәм. Тағы күпмегә сыҙармын, белмәйем, ә сыҙарға кәрәк. Эстән үлһәң дә, тыштан йәшәргә кәрәк. Бәлки, ул был һүҙҙәрҙе әйтмәгәндер ҙә. Уның өсөн кешеләр үҙҙәре һөйләйҙәрҙер, ихтимал, әммә ғәйеп итеп түгел. Йәнә Аҡйондоҙ былай тигән икән: бер килеп, ҡурҡаҡлыҡта ғәйепләп, үҙен ҡәһәрләйем дә, шунда уҡ ҡәһәрҙәремде кире ҡайтарып алам. Ҡарғыштарым башына төшмәһен тип, ҡоттарым оса. Һаҡла үҙен, һаҡлай ғына күр, тип Хоҙайға ялбарам. Бына ниндәй серҙәр бәреп сыҡҡан һағышлы еңгәнең эсенән. Серҙең ҡанаты етеҙ. Бер ысҡынһа, илде тиҙ урап сыға ул. Бер ҡауырһыны беҙгә лә ҡағылып үтте. Әммә Аҡйондоҙ исемен ҡыҫтырып, һис кем ғәйбәт тә, ғибрәт тә һөйләмәне. Әүәлгесә, хатта әүәлгенән дә былай, һәр кем уны ах итеп торор булды. Бер көндө Аҡйондоҙ беҙгә инеп, Бикә еңгәм менән шаршау эсендә байтаҡ һөйләшеп ултырҙы. Был юлы ул миңә үтә бойоҡ күренде. Киткәндә Бикә еңгәм дә уға эйәреп сыҡты. Өйҙә беҙ оло инәйем менән икәү генә ҡалдыҡ. Тегеләр киткәс, оло инәйем эс бауырына ут тоҡанғандай тәрән көрһөнөп уфылдап ҡуйҙы. «Ниңә уфылдайһың, оло инәйем?» — тинем мин. Ул тәҙрә аша ҡайҙалыр алыҫҡа ҡарап байтаҡ заман өндәшмәй ултырҙы. Шунан боролоп, минең күҙҙәремә туп-тура ҡараны ла һөйләп китте. «Хәҙер инде һин 14 менән бараһың, егет ҡорона инеп киләһең, уҡыуың да ҙур. Мин һөйләгәнде аңларһың шәт. Тыңла, әҙәм балалары әсәнән яртышар ғына булып тыуа. Аяҡ-ҡулдары бөтөн, башы-күҙе төҙөк көйө донъяға ҡабул итәм мин кешене, ә үҙемдең эстәрем өҙөлә. И, бахырҡайым, тим, үҙ яртыңды табырһыңмы икән? Тапһаң ғына ярар ине, тим. Табышмаһалар, күктәге анау бихисап йондоҙҙар кеүек йымылдашып, ғүмер буйы бер-береһен эҙләп йөрөй бисара бәндәләр. Уларҙы ҡушырға, күрәһең, Хоҙайҙың да ҡөҙрәтенән килмәйҙер. Ҡөҙрәтенән килһә, йыһан буйлап аҙашып йөрөгәндәр шул тиклем күп булмаҫ ине. Ана Аҡйондоҙ менән Мәрәһим ике яртынан бер бөтөн булырға тейеш йәнйәләр лә бит. Үҙ ваҡытында табышмағас, зар-интизар булып аҙашып йөрөйҙәр. Егет ҡорона инеп килһәм дә, оло инәйем әйткәндәрҙең төп айышын аңлап етмәнем. Күңелемә һеңһә, аҡылыма һыйманы. Ул һүҙҙәрҙең фажиғәле мәғәнәһен төшөнөү миңә бик күп йылдар уҙғас ҡына, йөҙәрләгән кешеләрҙең яҙмышы өсөн янып, үҙ яҙмышымдың ҡарлы бурандарын, эҫе елдәрен татып, ғүмер баҡый үҙем аҡылға ултырырға тырышып та, аҡылға ултырыуҙан бар өмөттәрҙе өҙгәс кенә насип буласаҡ. Был ҡот осҡос дөрөҫлөктө аңлау өсөн әле үҙ йәнеңдең 40 тапҡыр уртаға бүленеп, 40 тапҡыр ҡушылыуы кәрәк буласаҡ. Әммә мин оло инәйемдең тел төбөн бөтөнләй үк аңламайым түгел, аңлайым. Уның үҙ яртыһы тураһында һорайым тип кенә ауыҙ асҡас, тыйылып ҡалдым. Ярай, тыйылдым. Һораһам, ахмаҡ була инем. Үҙем күреп торам бит инде. Атайым берәү, әсәйем икәү. Ҡайһыһы ярты, ҡайһыһы бөтөн икәнен белеп бөтөрөрлөкмө бында? Буталышып бөткән. Балалары ғына 3 төрлө. Мортаза ағайым, оло инәйемдең Кинйә улы. Сайран ауылында торған оло өлкән ҡыҙы, Ғәйниапа апайым, кесе инәйемдең әхирәте. Сәлих ағайым, кесе инәйемдең артынан килгән малайы. Ул ярты етем иҫәпләнә. Шуға күрә уны тиҙ үк ҡағып-һуғып бармайҙар. Ҡалғандарыбыҙ өсөнсө ояныҡы. Мин быларҙы, әлбиттә, күптән түгел генә белдем. Минең ирендәрем ҡыймылдағанды оло инәйем шунда уҡ һиҙеп алды. Йә, һора, уйлағаныңды әйт. Байтаҡтан инде сәс ебәрҙем, үҙемә ҡыҙыл тараҡ һатып алдым, ҡышын муйыныма зәңгәрле-йәшелле ебәк шарф быуам, резинкалы быйма кейәм, кистәрен клубҡа ла, тула баҫҡан ергә лә йөрөйөм. Мине һанға һанамаған теге ҡыҙ
Үҙе хәҙер төрлө ишаралар яһай, мин генә сер бирмәйем. Мөхәббәттән күңелем ҡайтты. Уның ҡарауы, төрлө йәмәғәт эштәренә ихлас ҡатнашам. Мәктәптәге йыйылыштарҙа ҡыҙып-ҡыҙып телмәрҙәр һөйләйем, ә бына оло инәйем эргәһенә килдемме, сабый булам да ҡуям. Юҡсы, тигән булдым, былай ғына. Хәйләләмә, һин бит минең яртым тураһында һорамаҡсы инең. Минең сәс төптәрем семерҙәп китте. Әллә күрәҙә инде минең был оло инәйем? Һорауыңа ғына яуап бирәм. Беҙ, бәндәләр, бүтәндәрҙе еңелерәк төшөнәбеҙ, уларға тиҙерәк баһа бирәбеҙ, башҡаларҙы һағалаған бәләләрҙе үҙҙәренән алдараҡ күрәбеҙ. Кеше тормошо ҡола яланда, үҙ тормошон ҡара урманда үтә. Мин үҙ уйҙарымдың, үҙ хистәремдең осона бер ваҡытта ла сыға алманым. Үҙ урманымда үҙем аҙашып йөрөнөм. Эйе, атайың һинең бик һәйбәт кеше, әммә мине ул үҙ яртыһы итеп ҡабул ҡылманы. Ул ғәйепле түгел быға. Мин үҙем уға туры килмәнем. Уның ише булып сыҡманым. Мин ултырып ҡалған ҡыҙ инем. Ярлы булһаҡ та, малға алданып, атайым мине теләһә кемгә тотоп бирмәне. Үҙ иркемә ҡуйҙы. Башта күңелемә оҡшағанды көтөп, ни етегә ризалыҡ бирмәнем. Аҙаҡтан яусылар беҙҙең буҫағаға бөтөнләй аяҡ баҫмаҫ булды. 24-кә еттем шулай. Тирә-яҡта минән ҡарт ҡыҙ юҡ ине, ғәрип ғөрәбәнән башҡа. Бер көн беҙҙең өйгә сибек кенә ҡарт менән һөлөк кеүек һылыу егет килеп инде. Ҡарты һинең олатайың, егете буҙ егеттең ише, 17 йәшлек һинең атайың ине. Мин ҡойолдом да төштөм. Шунда уҡ йәнемде әсир итте ул. Шомло яҙмышым бына кем икән, тип уйланым. Мине тиңһенмәйәсәген шунда уҡ һиҙҙем мин. Йөрәгемде әрнеү өйкәп үтте. Шигем дөрөҫкә сыҡты. Тиңһенә алманы ул мине. Минән былайыраҡ үҙе ғазапланды. Әле йәш саҡта, имәнлек үрендә, ҡунып ураҡ урғанда, төн уртаһында торам да, бөтәһен дә ташлап китмәксе булып, үҙебеҙҙең ауыл яғына ҡарай йүгерәм. Йүгерәм дә, таң атыуға кире урап ҡайтам. Йөрәгем баҫылғандай була. 3-4 тапҡыр шулай иттем. Бишектәге бала уянғас, атайың тороп, ҡысҡыра-ҡысҡыра мине эҙләп йөрөй икән. Мин урап килгәс, һис ни булмағандай, ят, аҙыраҡ серем итеп ал, ти. Күңелең шулай бер ҙә генә тартмағас, ниңә мине алдың һуң? Ниңә боролоп ҡына кире сығып китмәнең? Тип быуылып илайым. Ул өндәшмәй. Бик күп йылдар үткәс кенә минең әлеге һорауыма былай тип яуап бирҙе. Йәлләнем, йәлләп алдым. Шул йәйҙе генә бесән сапҡанда, иҫ итмәҫтән бер бүҙәнәнең 2 аяғында салғы менән сабып өҙгәйнем. Теге бисара ҡанаттарын 1-2 генә тапҡыр ҡаҡҡан булды ла ҡырын ятты. Башын күтәрә биреп, «Их, кеше!» тигәндәй, шундай бойоғоп ҡараны миңә. Йөрәгем жыу итеп китте. Тәүге күреүемдә шул бүҙәнәне иҫкә төшөрҙөң һин. Йәлләнем. Рәнйетмәне лә, ҡаҡманы ла атайың, әммә иш күрмәне. Беҙ уның менән ҡауышып, бер бөтөн була алманыҡ. Бында йәш айырмаһының да, холоҡ төрлөлөгөнөң дә, аҡыл-фиғел дәрәжәһенең дә ҡатнашы бәлки аҙ булғандыр. Беҙ төрлө һыңарҙар булып сыҡтыҡ. Бөтә хикмәт шунда. Һәр кешенең үҙ хәҡиҡәте була. Әммә бөтә әҙәм өсөн уртаҡ, һәр кемдең ғүмерлек таянысы булған, бөтә хәүеф-хәтәрҙәрҙән ҡурсалай торған тағы бер хәҡиҡәт бар. Ул хәҡиҡәттең исеме мөхәббәт. Оло инәйем әүәлгесә минең битемдән һөйөп ҡуйҙы. Һин тәү тапҡыр ҡолҡоноп, минең муйыныма һарылғас, мин үҙемә былай тип әйттем. Хәҙер инде был донъяла йәшәү ҡурҡыныс түгел миңә.